Paide linnameeskonna kaitsja Kristjan Pelt. Hooaja esimesest mängust siuke veenev 3-1 võit. Millised emotsioonid siin valdavad, kuidas mäng oli? Ma ütleks, et ei olnud nii veenev. Või noh, oli veenev, aga minu nii-öelda põhid vaatamõttist ehk siis kaitsmine oli natuke rabe veel, aga see on aru saadav ka, esimene mäng. Aga kõige tähtsam, et võits muidugi. Rääkisime enne ka, et peamine tulemus kätte läheb ja kõik on okei. Lõid täna ebatavaliselt 2 väravat. Oli see vastaste kaitsete selline enda kala või oli sinu selline meistriklass? Palju asju kokku kindlasti. Esiteks Robi andis head pallid ka. Temaga me väiksena arvutasime neid Nõmme Unitedis. Ja mis veel? Noh, tegelikult enne mängu tegin tüdruksõbraga diili ka, et kui on 3 väravat, siis ta viib mu reisil aasta lõpus. Kaks seda ei tund, aga sellegi poolest kõik super. Jah, ebatavaline muidugi. Ma ei ole löönud. Ma ei tea, kas ma Nõrta kossid isegi 2 väravat mängus kunagi leinud. Aga tunne on väga hea. No loodame, et sa selle reisiga hooaja lõpuks saad. Teil on päris palju uusi mänge. Kuidas see kokkumäng teil on? Ja võibolla räägid ka põgusalt, kuidas see hooaja ettevalmistus oli? Minu arust selle aja, mis ma Paides on olnud, selle aja kõige parem. Et mulle isiklikult väga on meeldinud. Ja kõik on oma vahel, ütleme, jälle kui väga head. Noh, isegi sõbrad või selline tunne on väga hea tiimis. Ma arvan, et teised mõtlevad samamoodi. Et mingid pingeid, aga midagi ma ei näe. Ja ettevalmistus läks hästi? Jah, absoluutselt. No muidugi korona segas üks haaval kõiki, aga tundub, et sellest oleme välja tulnud enneks õigeks saaks. Olete uue treeneriga harjunud, olete ta sellise mõtted, on ta mõtted kohale jõudnud teile? Jah, mina ja päris paljud teised teadsime enne ka, eks ju Karelit, aga ma usun, et kõigil on nüüdseks aru saada, mis on mänguplaan ja mis on iga ühe individuaalselt mõtted ja see töö käib nädalast edasi, et on igasugused individuaalsed kohtumised ja asjad. Ja eesmärk hooajaks meeskondlikult? Tiitel muidugi, mis ma. Aga hästi, aitäh sulle Kristjan Pelt ja edu tänavuse hooajaga!